Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 21 tarík, 6 mac 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modde. Urubba damaka hoódde hítara 15 miliyon yuro diyé. Bormar Mok ókkol, Borma ókkol duppadde hítarare, hítarare giya dibolla. Kessú tambu, faní, wagaira wagaira kini dibolla. Iniriya use gori fare de cis kini dibolla. Fóti Rohingyar kemor mazé yó, kemolla yó kissú diyé héçe bútore. 15 miliyon yuror bútore Rohingya kemor mazé yó estemal goríbolla kissú diyé. Takriban 35 miliyon lota bosór ibár mazé diyé né, yíano hoór 35 miliyon lota diyé. Rohingya lunge appo hoódde ibá uggúa cisa. Hotá yían rosmi telibíconot uçí aiccé. Maramari goróiya hom, dorhás goróinna bicí. Toh cántir sáte dec sát deriya. Cántir sáte dec sát de ibáre hoódde lunge appo hoódde ibáre. Toh Rohingyar hotá de hono hoi no fare. Rohingyar hotá hoile tore hoibar ezazot hone diye en ho. Ar foto kiyólla loiyós, bicí dami óiye buli óre buzé de tolla. Híin udda hoibolla mana. Tóile sóuwa part miliyóre, sairgán aiccá loiyóre rifúzir dinor din, rifúzir din goto hailla 20 taríkka giyói. Sóuwa parte rifúzir dinor din, Junor 20 taríkka rifúzir din bóle duniyair. Toh rifúzir dinor mazé dase ítara sóuwa appuye dase hagos tuille de, yíanor mazé tará leká kúb cúndor óiye ebar. Zainne ítara, mousum mozin leki zainne. Hom az hom hoóidde, kola deng halottí bosór bosór uggúa uggúa dhiyó lame. Yá haittá hal bai, noóile uittá hal bai, lame de dhiyó híba. Bout maincé dhiyór moti mas táke uá. Toh bout maincé dase ibáre dhiyó aite aite 5 minit ani zodi dhul dhul baijjai tiya garai fare, zale mas siri fele. Toh beci umot. Bout maincé híin gore. Ape hon do Mogor átot giyói beggún híin. Híyaiyó ítara túra bout zettaran wokto mozin zibá goijjé yá, din íba loiyóre ítara yíanor mazé zitte, market faiyé. Gom óiye en hoitó saidde. Héçe Rohingyar ítarar foóila sual óilde, Rohingyare lumcum goríyore ne tái fare de zaga gán ekka goríyore dahái dito hoiyé de duniya olare. Rohingya ókkole ekkana berai surai dóriyoré, honór dhoilla zan basaiyóre tái fare de yían zagagán honnán, dase zan base de zagagán honnán, ítara honnánot gile tará zan basibó, zagagán ekka dahái dóne, ítara yíot táito. Yían dase Mog bagilla bóliyoré zurfakkar óiye. Mog bagilla bóli kiyá? Mog bagir átot edde Bormar átot beci musibotor mazé asé de Rohingya, híyan kula hale sona ene óile te miçá miçá statement tulibolla manúic bóra. Miçá miçá statement dibolla manúic hodún asé bóra. Internally añárar raza miya iye de asé, ki nam hoódde? Wakkar Uddinor bái Ziyar Uddin. Ne de asé internally issue de hétolla, Rohingya kemot refugee ókkol zeçé asé, héçe baiththá moris dháli diyére, ges diyére, oindóra diyé de. Hotor laanoitta de honni bazi ókkola, hotor gozob ha. Ó bazi, Allar gozob foriyóre mori ken no zagói. Allaye, ó Allah tui añáráre etuggún manúic, Rohingya etuggún manúic asé. Ó Allah, tui endilla gozob ókkol ziín asé, iínoré ekká Rohingyar uore dahás na, ekká uggúa gura mikká thaçal mari óileyo moijjé en hoilé. Ó Allah, ki hoitam, ki magitam, nuwasor niyot bandile ki magiyum yián, bekkín maga fore de, Allah, tui buzi sinti ar more de en hoó fore. Ar hono rasta nai. Allah, etto boro boro ken Israil hudun, ó de asé Feroun hudun, Rohingya koumor bútore aigiyói, Allaye zane de bas. Allah zane de, subhanallah. Rohingya koume hoçé guná goijjé, hotor guná goijjé, hon gunár mazé Rohingya koume baziyóre e musibotot foijjé, Allaye zane de. Hétolla hárottot mazé hoóide nuwaz dua foriyóre táko, touba goró beci goríyóre. Allar hañsé touba goró. Nuwaz dua foró, touba goró beci goríyóre. Allah guná maf gorí dile tuáñrar dua kobul goríbo fúñti fúñti. Guná zettót maf ói zaiboi, ziyán magiba yían tuáñrar dua kobul ói zaiboi. Ene, etolla tuáñra guná maf só, touba goró, fúñti fúñti nuwaz dua beci goríyóre foró. Yíane ar honó rasta nai de. Wallah, honó rasta no dekí de. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad Ilyas sáb, jazakallah khair. Allar tor gozobi hudun ken internally statement héçe bair gorí farer. Zero point bai dibolla. Rohingya thaimot Rohingyar matát thas. Rohingyar hero ókkol yían mazé diyan baca taca mariyóre, meçi teçi kúndiyóre, nol zura dedde, ibá loi uba zura disar, ibá loi uba zura disar, ki añára, kiyólla, añára eçé hoóñijja ham beci beizzotta ham. Toh, hoóñijja ham beci beizzotta ham de hétolla, ham izzot, hoóñijjaró ten hoó duwa. Yían nam beci hóraf en hoó de diya. Sodoriro ten no hoó. Maincé endilla buzé duwa. Sodorirot hoilé izzot buli buzer, hoóñijjarot hoilé beizzot buli buzer. Kiyá? Sodori de hoóñijja loiyóre asmane zomine beizzot. Hoóñijjarot baijje há, sodori sutiyai goríyóre há. Hoddúr bec kom? Hoóñijja mattulor bari mare de híba zobin norom óile góliboi. En doro zagat zaiyóre maraite. Héngori rot baijjai hádde, lekin sodori sutiyai gori hádde, itar nam beci, uitare niroc buli thare. Tóile añárar decót uggúa héndilla uddá nai. Fottí fara fara dui sair doc fua hoóñijja táa foittó. Toi koum hazot aitó, koume hoóñijjaye doo banai fare de no bana, beci kessú banai fare. Lekin Rohingya ti sul haça, bal haça, al haça, zal haça, iín ekka gorí niroc ham buli buzi, sodorir tokkat mazé zaibolla kucíc goré de tolla, ham iín añára no gorí. Besara ókkol Muhammad gattat kúndiyóre meçi teçi zura der, internally statement bair gorí Bangladecor sorkarore hoiyóre. Allahe lou lanot gorí dilo. Fóñti duwa uggúa sutiya moloi sáb ó dase mililo. Tara zeddúr kucíc goijjíl, heddúr no. Allah no goillé, hodóra sane dei faille tara ki goríbo re? Zodi sane dei fare, tara ki goríbo? Toh, e fuain ine, fuain hoódde héçe nam duwa fuain dór lisot de. Toh, fuain ine, sóuwan aiccá, sóuwa paáte sairgán aiccár uore. Foóila sualot hoódde, hoda añára Rohingya ókkol lung-sung goríyore tái faribó de nemre yían, honnán yían ekká tuáñra dahái do. Rohingya ókkol ikká zogói. Tar mani Mog edde Bormar tole beci tokolifot asé de yían sobut gorí diyé de. Sobut gorí diyé de. Zene bok, óite fare, añí to hono no sini, part honnin honnin, ere hoódde, hítarar bout hotá ókkol asé eriya. Dhokasi ókkolor dinor mazé hoiyé, Arkan Rohingya Furon bóle, uggúa. Arkan Rohingya Furon, Rohingya Lunge Asong, ar uggúa, Rohingya Amiyotomi ókkol, Rohingya maiyafuaindor, or iniri uitara ari. To Rohingya cholta to asé ókkol, eskulla fuaindor awaz, en hoiyóre. To endilla sairgúa, tinnúa sairgúa nam hoiyé. Te ere, ítara sual foila óiye de, tinnúa sairgúa nam hoi bade, Lungcungre, at gorí tái fare de, tara kin tara izzot uggúa berai surai tái fare de, hojja bazar no gorí, lekin, ki hoitam, endilla zaga an honnan, ítarare ekka dahái do. Lu akhuare, manúcor akhuare loiyóre, gontika loiyóre, izzotor sáte maincór dase izzot zendilla asé, oinno oinno decót, oinno maincór izzot zendilla asé, e anta asé, hé izzote mozin decót mazé firi zai fare de héndilla rasta honnan yián ekka dahái do. Rohingya asóle fnulai gorédde, te femu gorédde híanore bon goríbolla. Kini kede? Ítara de asé Rohingya ókkol, haça siror moge faile haçer, military fare faile haçer. Motolon e de military zograr bútore. Toi Rohingya ókkolore híanore stop goríbolla, Rohingyare no haçibolla, no maribolla. Ein tin tara sairgán fañsgán tokriban sairgán aiccá loiyóre diyé. Kúb zomaiyóre tara, zettór fare ettór leikké mogor. O chance pe dance en hoódde, tuñí fil ebbar faiba de nasibolla, bar bar tuáñre chance no dibo, kiyá lainor mazé manúic beci. Aijja ebbar faiyó diya, tuñí ziyán tuilló hoiyó. Ó, amma ziyán ók, tuñí honnúa yián hoi no fari. Ere gondolat de, ekkán ki óiye de ki, Rohingya maiyafuaindor dhai uggúa asé diya. Wallahi, maiyafuain ókkol, tuáñrar zodi morotfuainde sóli ore góror bútore raite saat dóile ebbe no neillo. Yomul kiyamot beci bari. Duniyai beci bura. Yomul kiyamot beci bari. Kiyamotor dinor mazé tuáñra beci nuksan háiba. Morotfuainde zodi berai surai buijja fo, tara yó zodi tuáñre, tuáñr beçaba fo, tara ya juan, ya cúndor tukujja hala zebo. Íbaye saát dóile, íbaye zodi tuáñre kissú héndilla sólibar toufike ze zettaran fare, tuñí bas. Pordar hotá Kuranot aiccé dé. Nuwasor hotá ze zagat aiccé, pordar hotá yó Kuranot aiccé dé. Kuranottú abbar loiyóre nuwasore foros yián hámaha tottí gorá foribó en hoiyé dé. En abar pordare en no hoó de ki mone hoilé goris, mone hoilé no goris, en no hoó. Porda goró, en hoiyé dé. Sahabi ókkol dase mosóidottú górot no aiyé, ecár ottót hoilla gutguri andar, karun nai, farun nai bóle, en ottót ma hondilla óibo. Mosóidot mazé maiyafuain morotfuain hoóñti nuwas foittó asíl. Ítara mosóidottú górot mazé aibar cót, ó futain, hoora no goi, añára. Añára hoóde, óde no andar mazé aigiyói na, Allaye zodi fotót mori zaigiyói, jahannamot zaiyum ba, añí jahannamot zaito no sai, jonnotot zaibolla saádde hoora no goi. Góttu hoor loi zai. Gutguri andar mazé hoor findiyóre górot aiccé dé. Sóiyi hadis. Ab zodi tuñí Rohingya miyodomi ókkolor zodi uggúa kissú eçe asé dóile, bazi ókkol, maiyafuain ókkol, tuñí ze óiba, tuáñr fundot tuñí oin dórai dódde. Honó beça, duniyait honó beça, iye mui no buzóm. Beçire ba mikká nelaiyóre, hamot di feçai, hamaiyóre leya goi tor gaa besi. Gaa besi mo tor izzot besi. Ya, tui zeéngori faros eéngori cuça bandi anibi, dasa aite duwa alu gular bandi anibi, eéngori anibi tor. Mui no buzóm. Gairot zomir zodi mori zagói udda, íte apaic óile udda, yani ki íte zodi mazur óile udda, lekin ítattú ekkán ciz kiyal táibo de ki añár beçir gaar mazé hone ki ar no dók, añár beçi uwá maincóre no dók. Uggúa kural mal loi zaile górot, olim mal loi zaile añárar murubbi ókkole, maincór fute ziyán añára héndilla decór manúic. Ijjotoré héndilla sinní. Allaye añárar ma baforé guccí beradar beggúnoré sinaiye, indi tuáñra yó eçe bútotti. Hóde zar fata zabai do, bazarottú uggúa mal loi diba. Hóde duwa guaccá zobol óile zafai di, mazé gorí loi zo. Kiyá? Sukuine dekíbo diya, dekár mazé hái félaibo de. Añára beci dekkí sukuine dekíyore hái félaiye de. Górot loi zai faá diye dargúa háiye ba. Akérottí mas olar bonnai ói zagói. Yián ki hoi faro né? Maiyafua íbaye uitar hotá no fúni neeli giyói. Yá beçar bonnai ói zargói, uçá beça tái górot ma biçire neelai diye, seilla beçar bonnai ói zargói. Yá ma bafor bonnai ói zargói, nosol hóraf. Duc hone gorédde maiyafua íbaye. Ó boin, totte Allah juwani diye, tura bok, tui bura fotara ói. Bangladecor Harun ke singer uggúa asé de, Harun ke singer e homan, Rabbaina. Tui 50 bosór ói deri, zodi se 55 bosór zagói, tore loppa, lain no dibo. Kan buza zane totte. Zodi se 55 bosór zagói, tore loppa, tore ta hámaká lain dibo. Yá keén goribi tui? Ar házi házi, sirif házi to hoiyé de tore tor beçalla. Sirif házi to hoiyé de, cúndor boin to hoiyé de. Mara ere Moge hoito Borma ókkole hoó, Bormar abas tuáñra no fúno, yá fúinno. Hoda asé de hín loi fet bori há, foriyar duarot no zais. Hoda asé de hín loi cúndor fán gori ház, sona ka intukka de, intukka de, yotugga hazol de, yotugga in de. Beggún de, lekin maincótti magiyore no házis. Asé de hín loi golat dhulailo, maincótti aniyore golat no dhulais. Kiyá? Gór, uñite for. Tos tuáñre sára dibo. For, ujat kaile ol fari felaibo. Yián isab gora foribo. Etolla. Yián odinna hotá ekkán hoilam. Noya dánor furan buzi. Noya dánor furan buzi Hum Razar nizor kúci hoódde, ó maiyafuain ókkol, tuáñra neeliyore dec azad gorí faribá niki? Noó. Duniyar mazé honó decót Min Aung Hlaing maiyafua nái. Kakori Uzi maiyafua nái. Duniyar mazé militari dhoóñr zibá asé, híba honó decót maiyafua nái. Kiyá? Ítara zoriya yían noó de. Maiyafuaindor guccále gúrni gúrar guccále ekku duilla bóle. Ne? Ítara zoriya cis yían noó de. Ítara lou dekí no fare, zeén bahadur óibo goi. Beçaindor muúntu foille mottor fiyas telot diyé fán kura zaibi. Beçaindor muúntu foijjé mottor fiyas telot diyé fán kura zaibi goi hañsa hañsa. Lal ói zaibo, hala ói zaibo, cokol. Kiyá ibá maiyafua? Hotá buzó né? E maiyafuain tuáñra. Tuáñrar zoriya dec azad ódde óile, Allahe dec azad mani motolob añára kessú hók beyók faidde óile, añáralla de faida óibo, lekin tuáñra jahannamot zaiba goi de. Nuwas foror, apnar zagat thík asé, foró goi. Hotá buzón né? Ze nuwase tuáñre behudittí, bepordattí, belawaja bara bara duñrattí, tuñí fundore tháñre tháit gorí di, fundor fai bar mikká nelai, ikká ikká laródde híinottí, tuáñr sugór mazé hazol diyóre maincóre dahódde híinottí, tuáñr cínare tháit gorí maincór muúntu aiyódde híinottí. Tuáñr nuwase tuáñre zodi hé porda híin, tuáñr dóil maiyafua, Hozorot Fatema radiyallahu taala anha óiba, mumin ókkolor ma. Tuáñr dóil maiyafua. Duniyar sobse best Fatema. Añí mori gilé goi, añár murda uwá loi zaibar cót, ekká ratiya loi zaiyó. Kende? Usi gore. Añí mori gilé goi, añár murdar uottí diyan zar fata zafai diyó. Amin, amin, amin. Zibáye leikkó, honna Mostafa Kamal, jazakallah khair. Añár murda uwar uottí hode ekka zar fata zabai diyó. Kiyá? Hozorot Fatema hode hén muta accíl, ettór accíl, ettirin accíl, ettór accíl, maincé mizan gorí no faribá. Añáttu corom laibo Allar muúntu zaite. Hé Fatemar añára ki? Añára Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame goijjé de hín sunnot ókkol, hínoré añára mani solilé jonnot de. Maiyafuain óile Fatema radiyallahu taala anhar zibá silsila asé, híanoré sibi dóille hádis endilla de. Ítara keéngorí goijjíl héngorí goró. Morotfuain óile Allar Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, Siddik ókkol, Hozorot Abu Bakr Siddik, Umar, Ali, doñr doñr sahaba ókkol, ítara keéngorí goijjé, tuñí héngorí goró. Jonnot. Yá zodi tuñí, ó maiyafua, tuñí zodi hoó Rohingya, amiyó sa, amiyó temmi ókkolor uggúa, añárattu corom laibo de laibo, Allar muúntu keéngorí tíaiyó. Bar surot tuñí jahannamot zaiba goi de. Óite fare tuáñttú uggúa beça asé. Tuñí te hámaka eddin eddin muúntu aiba, Rohingya amiyó semmi ókkol honnúa asé de, añára ki no dekí táikkiyum né? Ekkana gorí óileyo dekíyum. Rohingya development gorédde hítararé óte suge dekír. Rohingya ókkolore development gorédde, Rohingya women development gorédde, women hoódde maiyafuaindóre develop gorédde diya. Ítararé añára dekír. Íba nize develop no, Astagfirullah Rabbi. Astagfirullah Rabbi min kulli zambin wa atubu ilayh, la hawla wala quwwata illa billah. Híba nize develop ói no fare. Aine, honde, Rohingya maiyafuaindóre develop goríbolla kucíc gorér, hóde aró ere ki lekédde, íbar giyar mazé hóde añárar koume maiyafuain ókkolore beci torture goré. Keén goré? Walaikum salam wa rahmatullah. Muhammad Salam. Ó, maiyafuain ókkole íba nize develop ói no fare. Develop ówa motolob, maiyafuain develop ón, morotfuaindóre beci gorí kermos gorón. Maiyafuain develop ón. Ó, no goríbo ki, tuáñra kaferor gín dekí Islamor din hárai felaiyó. Islamor din bana nuwaz boli táijjo. Ya? Islamor din mani bana tuáñra nuwaz boli táijjo, étellai. Añára eto fissá zar giri. Añárattu hétellai dilo giyan uaindé. Ki? Añárar hamor mazé hóbi nuaiyédde, añárar azadir mazé rocni nuaiyédde, añárar Rohingya ókkolor kucícor mazé ki nuaiyér? Nuaiyédde. Maiyafuaindóre develop goródde, ki goródde? Endilla eggúa dekílam, Rohingya woman development nor de asé group. Endilla bono. Ki hoó, ere ki maze maze uggúa duwá tule di diba. Ó, nam hoile more ká beijjoti gorór bái en hoó. Tui yián hoi no farir, nam no hoi dire ebar mode. To híba develop hoi no fare Allar dorbaror maze. Sobsete better, ó maiyafua, ó morotfua. Allar dorbaror maze zodi tui develop hoi faijjo de óile, tuáñre Allah jonnot dibo en hoódde. Jonnot hoóde yián hondilla de yián buzonor bar kule. Tui hoóde hud dibo, huribe endilla cúndor óibo, muhábbot tuáñlla hoddúr asé. To enguri saile bole muhábbot hoddúr asé bútore mai faribo. Mane, kessú hoito no saidde bútore. Yar kinte todde muhábbot. Ó se, fiçottú saile muúntu saito no, muúntu saile fiçottú saito no, héndilla halot. Kiyá? Noya hoor loi diyo diba tuáñlla no baiyo. Idor maze ziba hoor loi diyo, híba tuáñlla no. Iba tuáñr górot findibálla no. Iba findiyóre honikka beraito zaibolla. Góror maze aiccé, zulzulla mulzulla fore, tuái feçai aniyóre hín findi dekké, ó dode. Lager sala goridde. Ó. Okke hotte beci. To, etella. Allar dorbarot zodi develop hoi faijjo de óile, subhanallah. Tóile tuáñlla jonnot. Tuñí Allar dorbaror maze kengori develop hoiba? Na sodekar zorurot asé, beci beci sodka gora foribo? Na beci beci de asé dawotor ham gora foribo dure dure zaiyóre? Zeddúr no fare heddúr dure Afrika zai, Amerika zai, wagaira wagaira zaiyóre dawotor ham gora foribo? Ya beci tuáñtti mosjidor mazé hazinda lada soida foriyóre beinama fori táa foribo? Uhú. Tuñí hár hár ekkán hamor mazé zodi tuñí Allaré dhoraiyó de óile, Allaré deikkó de óile, hár ekkán hamot golti insanottú ó, Allah hoódde ze golti goríyore maf sabi, añí tare fouron maf gorí diyum, touba gor. Golti insanottú ó. Hár hár hamot mazé tuñí Allaré deikkó de óile, ham gorór, lebari gorór, Allah dekér. Bizines gorór, Allah dekér. Solor, Allah dekér. Hóor, Allah dekér. Bas, zara zara, tuñí ki Allah nikka rakó na tuñí? Bana ki Allah nikka rakó? Tuñí nomaz no fori no fariba. Allah dekér de tuáñre. Aiyó, Allah beci dhoóñr. Aiyó kamiyab olla, aiyó ebadot goríbolla, aiyó jonnot hamaibolla, din hamaibolla, Allaré dhoro. Iín hoódde tuñí ar nomaz no fori no fariba. Islam mani bana nomaz no. No? Islam mani bana nomaz no. Añárar maiyafuainde morotfuain ó asé, bana maiyafuain lehále hoitó saidde no, morotfuain baáre neeli goilé duñri dañri tuwai feçai anedde. Ítallai ki ítara Allah neeliyóre ainto hoiyé de tuwaiyóre. Tui neel goi tuwaiyóre angoi. Aniyóre bekkúnore tor zimmadarir uore, tor ficotti 10 zon háñt zon di din tor zimmadarir uore. Torgin ítarare tui hábabi de, tui mehénnot gorí anibi de, añí tore rizik diyum de. Tor zimmadarir uore. En no dekí, beçi murat giyé, beça fani, doriyat giyé. Tui hodún faiyós, añí hodún faiyí. Ódode hédin faiba de. Tehón tuñí uggúa develop goríbolla uggúa salak kolot diya, yián noya dánor bura furan buci, baki yián tuáñra hoiyó. Étolla boinain ókkol, zará zará develop goríbolla kucíc gorór, óibolla kucíc gorór, koumoré Bormat azad óibo ya azad no óibo, koum ekkána gorí freedom óibo. Héçe zudi tuñí dase tuñí ekkán endilla báfo dua, añár namman Muúmor hátattú. Masalan dóro, Maulana Háni sáb duniyaittú giyói, íbar elóm dec zeçé zane zoggói. Decólla no báfe. Báippil kamiyab no, íbar elóm muúntu aigiyói. Masalan, añárar injiniyar Siddik sáb. Decólla báfa zeçé zaibo zoggói. Kañta rata, masalan, añárar aró eçé oinno oinno. Kiyá? Dec huni ki azad goille héçe leká añár gotá aile, añár namman de asé, añár background ot táibo. Toh, óro, aró ki, héinla beci, Borma azad óiye thiyar mazé fothó har táibo, añár táibo né, no táibo né, yá gua, yá zomana sole giyói. Héinla añár dada sáb cúor ókkol ziín asé, iín giyar mazé eriya, yá zomana sole giyói. Hoitó saidde. Tóile añára yíanolla kamiyab ói no fari. Allah ibá inta wen sakin ya nur. Allah jazakallah khair fusár goijjó de yián. Ó bái, añí yó tuáñr dhake, tuñí yó to Arobi hotá leikká dóa, ei hísabe buzá zadde, añí yó tuáñr dhake bóli buzó na. Éilla ari. Baki Allah e bekkúnore kamiyab gorouk. Hono motolob nai, maiyafuain ókkol tuáñrar hotá hoiyí de, hono motolob nai, añáttu honikka zer maille piyar gora foredde no. Hono uggúa furan ya noiya honikka tiana añáttu uggúa. Intin añáttu hono motolob nai. Allar waste hoiyé, wallahi hono motolob nai. Incállah, hín hoiyí de yíanolla zodi honikka fúinno de óile Allah more ajor dibo, hé niyot hono motolob nai. Hono motolob nai. Tuáñra guccó, híyan añáttu kessú aiyér no zar, hádis héndilla de. Tuáñra kúci ó, yían añáttu hono aiyér no zar. Bas, honikka zodi hát gana fúno, Allah asé, en hoddé óile, honikka zara asé fúinno de óile, alhamdulillah, bas. Yián añí kúci faiyum. Añí ekkán suabor dorojat zaiyum. Endilla. Baade ar kalo. Saikongsi nayeka ziba asé, iba de asé mori giyói. Foila uggúa mori giyói, thiañ accíl de iba. Ar uggúa moloi sáb, moloi komitir uggúa moloi no raké niya. Itará ze dórmor hé komitir uggúa moloi raké to kissú fotuwa totuwa diya boille. Íte Mendhíya Thaingor ikká mikká ikká dure mikká giyé de re. Iba hoódde Kensung Tong kara, Kensung Tong sara de buli. To ikká te aibar somot de maramari mazé de asé mori giyé for. Ar beci issá manúic de héinla more de. Óto Iranor iba yó ikká zaiyóre ikká te aibar somot ikká mori giyé, more de no. Ó Bormar de asé yar 2008 mazé no 6 mazé uggúa héndilla pelin buri aikká baicá, aikká baicá, baicá tobe fori dóriya, turi helicopter de furi héndilla za de iri, héndilla mori giyé. Ítara de asé 7 din 8 din bade dofon goráibo, ítara en hoór. Putin Korea giyé, kiyára di bát háiye, kissú bizinis, kissú modot sodotor, bogairar bogairar hotá ókkol hoiyé. Jazakallah khair, Ittehad Rohingya Mozlum. To kissú Rohingya, kissú de asé, itar modot sodotolla hoiyé, añáre focimor dec beggíne marer, tuáñra añáre modot goró, todot goró, kintu kissú hagos fottor tara MOU goijjé, hagos fottor goijjé. Gorí tori kiyára di bát háiyore ehón Vietnamot giyé. Vietnamor mazé, Vietnam hoóde Amerikar loi beci gom dec. Vietnam ó beci popular, kúlasa dec. Likhe de. क्या लिखा है यार? को मरसा को अपना नहीं मानता, ना माने तो जाने दो यार, हमारा क्या जाता है साले। To Vietnam giyé, Vietnamor mazé te de asé kissú, héçe MOU gorér, kissú modot sodot, kissú sipari bizinisor babote, oinno oinno babote, beci Vietnam hoóde yián Amerikar loi beci gom dec. Gom óileyo Amerikar ettefakot asé yó, tái baade yó hítarare no dhorai. Ó, ítar loiyóre, ítare boiçók diyé, zaga diyé. Duwá mujurim bóle dhoóñr dhahait, giya asé, Kim Jong Un hoódde Koriyar raza loiyóre, Putin, Ruciyar raza loiyóre. To tara duní zonore dóijje, dóribolla giya warning bair goijjé asé agottú loti, en hoódde diya. To tara de asé giya gorér, giyar mazé hotá, Vietnamor mazé, siparir babote, ar de asé kissú modot, duniyar hal haliyotor babote kissú. Ar Amerikaye beci ítare sab sristi gorédde ére kissú modot, éilla téilla kissú hotá ókkol de asé hoiyé ekkán. Min Aung Hlaing e teknoloji re beci estemal gorér, Bormat asó de manúic ókkol faille tuáñra íbar ekka kiyal goijjó. Teknoloji hoilé, halot, Chainattú de asé, special teknoloji ainné Min Aung Hlaing e. Honikkiye de asé zar mobailor mazé VPN estemal goré, górot zai dóribo, ítara hoi faribó. Mobail híntulota bon gorí dibo tuáñr íba. Hé ciz estemal goródde direct fuçai dibo, noóile honó ekkán kessú gorí dibo. De hítattú héddur takot teknoloji buá garar. Aijja hailla bútore beci hótara. Toi aijja BBC ttú hoiyé, onora zaiyóre yíantu fúnile fariba. Beci, beci hótara teknoloji estemal goríbo, maincór fiçe uore. Toi étella, zobanat íba héndilla, górot boi táiyore bekkín gorí fare de héndilla. Íte zetto decór girós hísabe hítare honikkiye tui udda no hoibo, lekin tuáñre dóribo de ódode. Ene, ada surunir monot gutguti, hodo fiyas surunir galor bac. Uite ódode, monor mazé gutguita gutguita boi táibo na, tuáñr galottú bac uçé diyan zogote faibo. Akérottí mok sujjor tola za goribo mogottí. Endilla uggwá wokto aiyér, añára uggwá héndilla báfi farir. To óile no óile hín Allar átor hotá. Halot mozin dekí deriya. Óite fare no óibo, óite fare óibo, mogor beci issá, 70-80% dekí de mok sujjor tola dece anot añí zaibi. Héndilla ekkán kessú suge dekír. Kiyá? Aijja 70 bosóror mazé ekkán dec Bormattú azadi loi no fare, huni ki? Héçe bútore aró zudi diyan tinnan fosad milaiyóre zudi asé de óile zaga yíanot faribo fán lager, honodin udda no fare. Kiyá oinno oinno elakar mazé Mog musolman ziggúa zibá cis asé, híba Arkanor zobinot zibá asé, híba oinno oinno elakar nái. Te elaka yíanor mazé Mog musolman buli hoiyóre uggúa cis asé. Zibá ek geza ek geza hoijja fozzat haçahaçi maramari kadain kadain uçé, bar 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 uçé. Te híba oinno zagat nái. Te hétolla híbare de asé bútore rakíyore hoóde añára uggúa azad gorí felaiyum en hoóde, yían honodin uddúa ói no fare. Duniyaiye no loibo, Bormaiye yían goittó no dibo. Ar añárar koumo yían óito no dibo. Toi tuñí mori, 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 mori ho bosór táiba? Mori, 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 mori ho bosór táiba? Gom zagat mazé sóori golátti faro, auzubillahi minash shaitanir rajim. Ekkán sede bede sukor mazé duan golátti faro, gom zagat sóori goille bout bála. Endilla ekkán tuáñra lot faiyó de óibo, zodi se ekkán bála kompani tiañ foicá di féla de, zodi ekkán dami sóori faiyó, oinno mikká duan gorí óre hé dun tiañ no faiba. Kiyal gora foribo. Ítara miliyóre Bormar fóti táito, añáráre mara zaito. Ítarar fóti nái de azadir fuk uiththé de, tóile tarattú mara giyé. Duk óibo kena, bordac gora foribo. Moijjé cóhid, perecani no tuilló, oindarai noiddo. Moijjé cóhid. Moijjé cóhid. Añí hoidde hotá no, en hadisor hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah jazakallah khair. Zara fúinno, zara share tiyar diyo, tarare aró beci cukuriya, Allah ye tuáñrare borkot douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.